Eyisipha yazi nokweyisa yazi okunyanyisa yazi lokweyisa lokhu. Buka phela ubhayibheli. Uthini manje le ndoda? Hawu le ndoda hey le ndoda yeyisa le ndoda. Awuyibuki. Imbi. Hawu. Yazi le ndoda indlela embi ngayo ayibukeki inhlobo neze. Awuyiboni ishisa yona. Yazi le ndoda yazi nokunyanyisa. Yazi lokhu iphaphiswa le ntombi yakhe nje leya. Usitha. He usitha impela uyena yena. Hayi Marazo. Hayi. Amandla mafethu. Grand, grand, grand. Yazi ngihlele into enjani zolo. Mfethu angibuyela mfethu ngizobuya kwenye ngijabule ini. Ah mfethu mina i-art ngiyadlula mfethu la lebo sitolo lesi sidayisayo la phezulu. Yabona mfana. Sisanda kuvuka. No. Bona ngihlaba ngempama phambi. Imhloli, imhloli. Awu makwade ukushaya ukushaya. Awu mshana manje wamyeka impela ekushaya nje ngempama wamyeka nje. Mdala. Iyakwazi ayihlekwa ayihlekwa lento ayihlekwa lento. Yazi udinga ukushawa lo bhana udinga ukushawa. Uyayazi le ndoda ihlala phi yakuphi le ndoda? Nama wangali ngiyamazi. Hayi fa isoyibhele namhlanje manje futhi angisoyibhele le ndoda ngoba inokweyisa impela le ndoda. Umthetho ofana no ngali. Awu. Usho omnyama. Lo asitha. Oh. Iyo le ndoda le. Hawu le ndoda lena. Oh. Yahlupha lo mfana unenkinga nathi unenkinga. Isisu somuhamba Hayi, singakanani singangentso yenyoni hayi singangentso yenyoni hayibo singangentso yenyoni sengisho isisu somuhamba singakanani singangentso yenyoni hayi Manje ndoda singange isifubo ufunani lapha phezulu kwenze njani? Lesi sifubo ube right. Yavoka lena. Yazi inokufa angiyazi yini inkinga yayo. Manje ngitshele le ndoda ikushaya kanjani ngempama? Yenze njani? Nivele yazi. Yenze njani ndoda? Anga. Anga. Yenze njani ndoda? Uthe. Wenze njani ndoda manje uqombalala ngempama manje wenzakalani ngempama? Wena. Hawu! La ushaya ipama. Hawu. Wenzani indoda lena manje? Wena. Wena. Mina kwenzakalani manje ngani? Azothina awuthi ngiyiphuzela nje mina awuthi. Awumanje nankela. Oh shit! Oh shit! Hawe ma. Oh hell no! Ani. Zonzani. Eh? Zonzani. Iyo le kufa le sazo ipama kulahla phansi. Eh?